Azul ihi, azul d aḥmayan, azul wid akk ara d-itabaɛen, azul yis-wen. Ass-agi nebɣa kan ad d-nawi akka yiwen usujet d amectiṭuḥ. Donc, j'ai rien dit, mačči d nekk i d-yennan, d nutni i d-yeqqaren. Nekkini d acu, nekkini ulac d acu d-nniɣ. Ad nparfumi iman-nneɣ. Ah, yeck-it wagi. Ah, s leɛra yeck-it, nature boisée. Yettekkes même ɣef l'allergie, ma sɛiɣ l'allergie, tellement ur tt-supportiɣ ara rriḥa-agi deg umcac arkelli, meɛna s wagi, c'est bon. Acu ara xedmeɣ? La nature akkagi. La nature. La nature temleḥ. Azul a Tufiq, azul a Ḥmayan. Ad neslim ɣef Tufiq. Ur ẓriɣ ara ma testeɛfuyeḍ ass-agi neɣ d axeddam a Tufiq. Tufiq, argaz lɛali, aqcic lɛali Tufiq, ḥemmleɣ-t aṭas. Tufiq ataksiyur di Paris. Win yebɣan ad iddiplasi ad yessiwel i Tufiq. Donc, inconnu, ad teqqareḍ réponds-moi du Facebook. Je peux pas te répondre du Facebook. Ur ssineɣ ara, ur ẓriɣ amek ad k-d-rreɣ Facebook. Ma tebɣiḍ ad yi-d-tessiwleḍ a Tufiq, ma dagi di Fransa i telliḍ, 07 53 35 32 53. Ma yella win iweɛɛan dagi ad t-id-yekteb, ad t-id-yekteb. 07 53 35 32 53. Ttwaliɣ-k à chaque fois ma d-xedmeɣ un live di YouTube, ad k-teqqareḍ siwel-iyi-d di Facebook, neɣ réponds-moi di Facebook. Nekk aha nefka-ak-d numéro-inu, siwel-iyi-d ar numéro-inu. Xdem-iyi-d un message qbel, ini-d aql-i nekkini d flan. Ur ẓriɣ ara, aql-ak-id déjà inconnu, tmerkiḍ yisem-ik. Ur ẓriɣ ara pourquoi tmerkiḍ inconnu, wagi d ccɣel-ik, c'est normal. Marki-yi-d inconnu, ini-d nekk d l'inconnu-nni, ad k-id-répondiɣ, pas de souci. Nekkni, siyasat-nneɣ waḍḥa, ur nleɛɛeb ara tuqqna tuffra, win aɣ-d-isawlen nettrépondi, d amezgas i uqbayli, ak-yini Ḥmed Aberkan, sawleɣ-as ur yi-d-répondi ara. Voilà. Donc, 07 53 35 32 53, ma di Fransa i telliḍ, siwel-iyi-d. Ma yella di tmurt nekk ad k-ixellṣen la communication, xdem-itt-id ɣef yisem-iw, ad tt-xellṣeɣ nekkini. Voilà. Neɣ ma siwel di WhatsApp, c'est gratuit aussi. انتم اللي كليتوا البلاد، انتم اللي خليتوا الخنازير اول ما كلكم انتم في المتحف. هادو دون الناس سبحان الله العظيم. وسبحان الله العظيم. في المتحف. انتم بلاصتكم في المتحف. شوفوا، بلاصتكم في المتحف. انت كيف تعلي في صوتك وراك تتعامل بيديك وراك تتكلم يعني بخشونه، راك تخلعني بصوتك. انتم راكم من 62 وانتم تاكلوا فينا. الجيل تاعكم، لانه رجال حقيقه ماتوا الله يرحمهم. انا نقول الله يرحم الشهداء. اما اللي بقاو 2% ولا 3% قتلتوهم. اما الان حاليا الشعب اللي تقولوا عليكم مجاهدين وجبتوا البلاد وسقمتوا البلاد، هادو قاعد خرطي في الخرطي مع كل احتراماتي. ولهذا انتم بلاصتكم في المتحف. ولكن الشيء المؤسف، حنا كنا حابينكم انتم تروحوا للمتحف حتى بعثوا الدستور الجزائري للمتحف. راهو هنا المشكل. انتم بسببكم، بسبب ديالكم اللي راه يموت كل يوم 500 واحد حراقه في البحر. انتم بسببكم الناس اللي مازالها ساكنه في البرارك. جاي تقول لي باللي الناس عمارات وطريق الشيخ، كل ما يصراو les accidents غير على جال عمار غول، غير على جال السرقه اللي راهي تكون. غير المهم حقكم، حتى انكم لازم تحشموا، تحشموا بحزب هذا جبهة التحرير الوطني، اللي سعيداني اللي عنده دار في Neuilly-sur-Seine، اللي كل الاطارات وكل المسؤولين راهم عندهم ممتلكات تاعهم في فرنسا وشراو العقارات في فرنسا. تجي تقول لي حزب جبهة التحرير الوطني، يدير بلاصتكم في المتحف، بلاصتكم مش لهنايا. ومش راح تعلي عليا صوتك ولا تغلبني صوتك، لان كرهنا منكم وكرهنا من الجيل تاعكم. حنا، اسمح لي استاذ حفصي، حنا احترمنا الشيب تاعكم واحترمناكم وقدرناكم لانكم ناس كبار. شكون انا؟ انا شعبي. انا شعبي. انت راك مع الشعب. انت مع الشعب. انت راك مع الشعب. انا شعبي. انا شعبي. انا شعبي. Voilà, acu d-nniɣ nekkini, ha? J'ai rien dit. انتم اللي سرقتوا البلاد. انتم Ça va, monsieur, commencer, Depuis 62, ar ass-agi armi tura kumasin ttakin-d Waɛraben. Bla hna daxel n zzbel. Maɛlic, axi ukin-d. Kumaṣi, ttlin-d allen-nsen. Awi-d ukan, kun on encourage akk wid i d-yettakin. أيغر؟ كان النبي صلى الله عليه وسلم في مجلس مع الصحابة. Tura ad wen-d-sekneɣ yiwet lḥaǧa, ay atmaten. اسمع هالقصة. رجل. Ak qqaren yiwen wergaz yewwi-d aḥutiw, neɣ yewwi-d sserdin, neɣ mačči aḥutiw, aṭas i sserdin. Yewwi-d kilu n sserdin, neɣ kilu n lḥut, kul yiwen amek i s-yeqqar. Yewwi-yas s axxam i tmeṭṭut-is, terra-t ad yeww, ar lmeqli neɣ ar lfur, neɣ lweqt-nni ur ẓriɣ ma sɛan les fours neɣ acu sɛan. Rran-t ad yeww, yugi ad yeww, yugi ad yerɣ sserdin-nni. Umbeɛd wwin-as-t i رسول الله صلى الله عليه وسلم، بسم الله الرحمن الرحيم، من الشيطان الرجيم، وما بعد. Donc, wwin-as-t i Muḥemmed Rasul صلى الله عليه وسلم، يعني باللغة العربية، وقالهم belli sserdin hadak ma yebɣac ad yeww. S taɛrabt, s tṛumit, s taɛrabt. Sserdin hada ma yebɣac yeww. Ih, maɛlic, ma yebɣac yeww. Yeḥka-yasen taqsiṭ Rasul. Taqsiṭ-agi, taqsiṭ. اشترى سمكة، ودى هذه السمكة لزوجته حتى تشويها. وضعت السمكة على النار، ولكن السمكة لم تتأثر بالنار. تعجب الرجل مع زوجته، وأخذ هذه السمكة وداها لرسول الله صلى الله عليه وآله، فقال له: يا رسول الله، أنا جايب هذه السمكة، وضعناها على النار ولكنها لم تتأثر. ثم خاطب النبي تلك السمكة، قال لها: لم لم تؤثر النار فيك؟ فنطقت تلك السمكة بقدرة الله، قالت: يا رسول الله، لم تحرقني النار ببركتك وبركة آلك. قالت: وإني كنت في البحر الفلاني، فقد مرت سفينة يوم من الأيام، وعلى تلك السفينة رجل يردد الصلاة على محمد وآل محمد، وأخذت أردد معه ما يقول، ثم سمعت هاتفا من السماء يقول: أيتها السمكة، لقد حرم جسدك على النار ببركة محمد وأهل بيته عليهم السلام، فلن تؤثر. Bien. Ok. Ur fhimeɣ ara, yeɛni. كان النبي صلى الله عليه وسلم. Ad ruḥeɣ ar yiwet lḥaǧa kan, ha. Yiwet lḥaǧa kan, kan d tamecṭiṭuḥt. Yaxi Muḥemmed, ayen ssiɛqa, ssafina, arkuli. Ad nruḥ kan ar ssafina-agi. La barque-agi. Dɣa tumnem sɛan les barques wigi? Bon, dɣa ad ẓreɣ tura sserdin-agi, ma i ṣṣeḥra i yella neɣ anda, ma i ṣṣeḥra i d-tewwi sserdin-agi, neɣ, parce que ma walaɣ akk Iɛerbuben-agi ulac lebḥer, ulac. Ur ẓriɣ kan anda d-wwin sserdin-agi, asmi yella Muḥemmed, anda akka d-yewwi sserdin-agi. Wellah ma ẓriɣ anda. Tura ma d ssafina-agi, ssafina-agi ad ruḥeɣ ar yiwet lḥaǧa kan akkagi d tamecṭuḥt, ad ẓreɣ ssafina-agi, anwa tt-id-ixedmen, est-ce qu'il a existé, melmi. Ok, y a pas de souci. Ad nruḥ ad nwali. Ssafina-agi, ata ssafina. Donc, la première trace vérifiée de tentative pour mettre cette idée en pratique semble être celle d'Alexandre le Grand, qui, selon Aristote, développe un submersible pour des missions de reconnaissance en 332 avant Jésus-Christ. Un engin un peu similaire est réalisé en Chine vers 200 avant Jésus-Christ. L'histoire des bateaux, hein. Maɛlic, ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa nniḍen. Creusé dans un tronc d'arbre, canoë en peau, encore radeau de roseau, ces frêles esquifes furent des ancêtres des navires que construisent le peuple méditerranéen à partir de 1500 avant Jésus-Christ. Voilà. Dans la préhistoire, l'homme construisit des embarcations fluviales, pirogues creusées dans un tronc d'arbre, canoë en peau ou encore radeau de roseau. Ces frêles esquifes furent des ancêtres des navires que construisent les peuples méditerranéens à partir du 2500 avant Jésus-Christ. Ça fait, Muḥemmed-agi, ssafina, ssiɛqa, ur twalam la ssafina, la ddin n Ṛebbi-nwen. Ur ẓrim ara mi pas ssafina-agi. Vous la connaissez pas. Ur tessinem ara. Axaṭer ur tessawḍem ara ad tt-tissinem. Voilà. Aḥlil, aḥlil, a Ṛebbi, ma lhant tigi. Maɛlic, ad nuɣal tura yiwet lḥaǧa nniḍen, yeɛni, très, très importante. Tagi d yiwen, ad s-iniɣ bravo, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Wagi d yiwen uqcic, urgaz lɛali, i d-ixeddmen. Llant setta n tkectiwin i d-yeqqaren akken. Wagi d yiwen urgaz lɛali i d-ixeddmen ɣef teqbaylit, ɣef l'histoire des Berbères, ɣef l'histoire akkelli, d yiwen umusnaw. Donc, aɣref aqbayli, neɣ le peuple kabyle, présenté par Ɛetman Bessalem, s-iniɣ Ɛetman Bessalem, ḥudd aḥunu fell-ak, slet-as-id kan ciṭuḥ, mbeɛd truḥem tabonnim ar ɣur-s, Ɛetman Ben Salem-agi, aṭas ara tḥefḍem ay Iqbayliyen. Azul fell-awen, azul yakk i ɣ-d-isellen di tedwilt-agi umezruy. Am igad akk acḥal-agi i yettraǧun, nniɣ-awen dakken ad d-uɣaleɣ s tedwilt lqayen i wakken ad nehder ɣef umezruy-nneɣ, ɣef umezruy n tmurt-nneɣ. Ahalada, amezruy n tmurt n Leqbayel neɣ amezruy n Yiqbayliyen amek ma llan. Axaṭer ccɣel-agi d ayen yesɛan lqima aṭas. Acku mi ara nwali ayen akkagi yakk iḍerrun di tsertit di tmurt n Lezzayer, nwala akken amezruy n tmurt n Leqbayel yesɛa lqima ɣlayen aṭas, yesɛa une importance deg wayen yellan di tsertit n tmurt n Lezzayer. Ihi, tadwilt-agi tamezwarut, ad tt-id-iniɣ ayɣer akken amezruy n tmurt n Leqbayel neɣ amezruy n Yiqbayliyen yesɛa lqima, ilaq akken ad t-nɣer, u ad t-nɛawed ad t-nwali, u ad s-nɛawed tamuɣli-s ass ɣef wussan. Tamezwarut, acḥal-agi Leqbayel ttugaden, ttkukrun i wakken ad hedren ɣef yiman-nsen, ad hedren ɣef umezruy-nsen, ad hedren ɣef tutlayt-nsen, ad hedren sɛan akken tamuɣli ɣef tsertit, tamuɣli ɣer umezruy, tamuɣli ɣef tdamsa, tamuɣli ɣer udlis. Aṭas n lecɣal nniḍen Iqbayliyen ttagin ad t-id-inin akken ur d-ttawin ara lemḍerra ahat i wiyaḍ, neɣ ad d-awin lemḍerra i mu qqaren l'unité nationale. Annect-agi d ayen n diri, axaṭer ma yili agdud ur d-ihedder ara ɣef lecɣal i yebɣa, ɣef tmuɣliwin i yesɛa, daɣen ur yettdafaɛ ara daɣen ɣef tmuɣli-ines ɣer umezruy, ɣef tsertit, ɣef udles, ɣef liman, ɣef amek tleḥḥu tmetti, agdud-agi ad yessaweḍ ɣer yiwet n tikkelt, neɣ ad yessaweḍ ɣer wanda yezmer ad iruḥ u ad t-ɣebbin leɛwam. Tamezwarut, asteqsi amezwaru, ahat Leqbayel d aɣref neɣ ala? Est-ce que les Kabyles c'est un peuple? Leǧwab-agi-ni yesɛa yiwen leǧwab. C'est oui. Ayɣer? Llant setta n tkectiwin i d-yeqqaren akken Leqbayel d aɣref i yesɛan amezruy, i yesɛan tamuɣli ɣer wayen yeḍran, ɣer wayen ara yeḍrun, ɣer daɣen ayen ara yeḍrun sya ɣer zdat. Tagejdit tamezwarut, mi ara d-nini akken agdud d aɣref, akken le peuple kabyle yesɛa son identité, d l'histoire, d amezruy. Leqbayel meɛrufit deg umezruy. Mi ara nɣer wayen i d-ketben imyura n zik neɣ wigad i ibeḥḥten ɣef umezruy, ad naf akken Leqbayel si tazwara sɛan lɛalaqat deg wayed deg yigduden nniḍen i ten-id-iḍewren, ama di lebḥer agrakal, la Méditerranée. Voilà, donc win yebɣan ad isel i Ɛetman Ben Salem, ad iruḥ ar la page-is, ad ixdem kan Ɛetman Ben Salem di Facebook, ad s-d-iffeɣ Ɛetman Ben Salem, ad isel i l'histoire des Kabyles, d yiwen urgaz lɛali, que je viens de découvrir, s-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-ak, par rapport ar ikeddaben-agi. هو اللي أهدى هذا الوطن لرسول الله الجزائري، هو اللي أهدى هذا الوطن لرسول الله صلى الله عليه وسلم. استرجاع السيادة. قال مرشد الجزائر مخاطبا رسول الله. الجزائر رسول الله. خاطب رسول الله. خاطب رسول الله في الجزائر. يا محمد مبروك عليك. يا محمد مبروك عليك. وناس تكرر. فإن الجزائري لم يجد أعز من رسول الله صلى الله عليه وسلم ليهدي إليه تراب الجزائر وسماء الجزائر. يا محمد، أو الجزائر تاعك. Azul fell-am. Allah ara ḥnin. Iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen ay Iqbayliyen. Yettamen s igeswaḥen am wigi, yettamen s Lqur'an am wigi. Attan ihi l'Algérie tuɣal n Muḥemmed, allez, fkan-as-tt dayen. Ya Muḥemmed, ya Muḥemmed, aw Lǧazair taɛek. Nɛa ddin n Ṛebbi n yemma-twen, iḥreq ddin n Ṛebbi n baba-twen. Ya arraw n leḥram. Incroyable, mais vrai, c'est incroyable. Incroyable. Ala n village Ferɛun, ay atmaten. Mačči ad tmenniḍ, ẓran kan, c'est incroyable. Annect-agi akk n ẓẓwic, annect-agi akk winat. C'est incroyable, ay atmaten, tesupporter. Ah, Iqbayliyen, acu kan, anda akka tellam akka? Tqeblem akk annect-agi? Tesɛam imawlan-nwen, tesɛam imɣaren. Tesɛam baba-twen helken, tesɛam arraw-nwen d imecṭuḥen. Traumatisés s leɛyaḍ-agi. Way, d acu tura wagi? Ulac deg-s leḥnana. Il y a que de la violence, la musique-agi xeddmen akka, leɛyaḍ-agi. Ulac deg-s lefhama, bac lɛebd ad d-ijmeɛ uqerruy-is. Ulac deg-s quelque chose de, ẓer nekkini, amek ad d-nini, d'énorme, quelque chose, leɛǧeb. Rien. C'est un bruit d'une machine cassée, d'une machine qui ne produit pas, d'une machine qui fait que du bruit. Kullec texṣer-it, kullec terẓa-t, kullec tdimunti-t. Je vois pas nekkini wacu tqeblem akk lecɣal-agi. A tura ma yella, winat, vous vous foutez mal, je m'en fiche, hein. Cawlina nekkini. Tamezwarut. Yenna-ak yiwen, f lɛid-agi, yenna-ak, les ancêtres-nneɣ, d ayen i d-ǧǧan les ancêtres-nneɣ. Ah, ddin a Ṛebbi n baba-k. Yella wass yezla caclaq ikerri neɣ jigurṭa neɣ dihiya neɣ. Ruḥ ad tettɛawdem akk ciṭuḥ, tessirdem akk ayen iqerray-nwen, ad tessirdem akk. Mebla ma nṭeyyeḥ-d ass-agi, xaṭer ẓriɣ, kma kumaṣiɣ, ahat, ken-id-ssirdeɣ di tarda-nni, tarda-nni leḥwal akken qqaren. Ewa. Yella yiwen daɣen takit ma tebɣam ad teɣrem l'article i d-ixdem. Wagi qqaren-as Idir Ayt Muḥend, sina vraiment chapeau, ixdem-d un très très bon texte f lɛid-agi, ma tebɣam ad teɣrem. Quand l'indigestion du mouton monte à la tête, les idées se brouillent et on commence à déblatérer de n'importe quoi. Ce sacré mouton tombé du ciel m'a plongé au fin fond de la Genèse. Je défie les exégètes de contredire les propos que voici. Tout commença comme si nous étions tous présents à assister au miracle de la formation de la terre en 4 jours, puis ces cieux en 2 jours. Ce chef-d'œuvre tel que nous le voyons, et nos jours avec ses sept cieux, son soleil, sa lune, ses étoiles, est offerte gracieusement à l'homme. Donc, icbeɛ Ṛebbi, à part le soleil, la terre, akk les planètes, ayen yeɛnan igenni, itran, ssiɛqa, l'espace, l'attraction terrestre, akken, mačči yiwet lḥaǧa que l'homme ne peut pas faire. iṣubb-d iman-is, iciɛed ikerri. Fiha inna. Donc, ruḥ ad teɣrem ciṭuḥ le texte-agi. Win yebɣan ad s-t-in-ceggɛeɣ, ad s-t-in-ceggɛeɣ, parce que vraiment, lḥaǧa de très, très important. Ruḥet ad teɣrem. Ruḥet ad teɣrem, c'est formidable. C'est formidable. Siniɣ, llan yergazen iqbayliyen, yeɛni, i iketben, i d-iqqaren, i d-iheddren, i yettnadin aussi aṭas n leḥwayeǧ, qui sont pas convaincus avec Ṛebbi i k-d-yawi ikerri. Tagi ur ẓriɣ ara nekkini, tagi, même imawlan-nneɣ ur ɣrin ara, mais bɣiɣ kan ad fakeɣ s yiwet lḥaǧa, yiwen uzger yekkat lkarati, ruḥen ad zlun, bac ad truḥ ad tezluḍ ikerri. Akka. Ma tezliḍ, donc tu es un terroriste keččini. Imagine-toi, irebraben zellun, ma ad kkren d timezla. Anwa zellun? Zellun wid ur nettamen ara. La plupart zellun les mécréants, wid ur nettamen ara s ddin-agi-nsen. Ad truḥeḍ ad tezreḍ aɛejmi, tezluḍ aɛejmi neɣ ikerri. Anda teẓreḍ ma yettamen neɣ ma ur yettamen ara? Tzemreḍ ad teẓreḍ. C'est normal, il y a des réactions. Imagine-toi tura, aɛejmi am wagi. Vraiment, je lui tire chapeau, il s'est défendu. Aɛejmi-agi yeddifundi iman-is parce que yeẓra iman-is yeṣfa. Yeẓra iman-is netta xaṭi-t, anda, amek ad tezluḍ tura, ayɣer ad tezluḍ? Ayen? Pourquoi ad tezluḍ? À quoi ça? Bac ad teččeḍ. Ah, dinna, je suis d'accord, mais pour un rituel, bac akken ad tsakrifyaḍ lɛebd, neɣ abɛaḍ meskin kan akka pour rien, wagi cukkteɣ d lɛib. D lɛib fell-awen. Lɛib ameqqran fell-awen. Wellah, lukan i t-wwin bac akken ad t-ččen, ad s-inin akken awa akken nezlu bac ad nečč, aql-aɣ nelluẓ. Wellah, ma yexdem akk aqsiḍ-agi. I bac akken ad taweḍ bac d lɛid lkubra neɣ d lɛid lḥemra, aṭas ur nqebbel ara ccɣel-agi. والحمد لله في قرار. Atan ihi ay atmaten, wigi akk yezlan lɛid, ad truḥem ar lǧennet, ara ken-yettraǧu yiwen dinna. Nekkini ɛyiɣ deg-s, nekkini bu lǧennet anda ara t-afeɣ. Ma d kunwi, atan. مستقلة في مواقفها. Xerriq uqaw. نحن مسؤولو الجبهة الإسلامية للإنقاذ. نحن الذين فكرنا فيه. Aba, naḥnu ma nruḥux lɛendek. Naḥnu, moi, zeɛma naḥnu-agi d moi, mačči moi, nous. Nous, kima Ḥmed Aberkan, ma nǧiwc lɛendek. Nruḥu lgawriyin, nruḥu lkufar. Ma bɣitx ncuf-k gaɛ f ddenya wala f laxira. Ɛyiɣ i ddin n Ṛebbi n baba-k. Ay, ay, ay. Allez, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. J'espère qu'on a passé quand même un bon moment. Akit ciṭuḥ a Leqbayel. Ṛebbi mačči d ayla-nsen. Ur ttagadet ara Ṛebbi, Ṛebbi, il n'est pas comme eux déjà, il n'est pas violent. Ṛebbi imleḥ, icbeḥ, ilha, d azedgan. Ṛebbi xdem ayen i k-iɛeǧben, ur t-tuciḍ ara. Am la Kabylie, ccḍeḥ, reggem, ṭeyyeḥ, jamais tzemreḍ ad t-tuciḍ la Kabylie. La Kabylie tesɛa iẓuran profonds. Ur tezmireḍ ara, xas xdem akken i k-iɛǧeb. Ur tezmireḍ ad tessimseḍ i la Kabylie. N'importe qui, hein. Mi xaṭer ttwaliɣ kra n werbaɛ, zeɛma la Kabylie, as-yessimes wihin, as-yessimes wihin. Y a personne i izemren as-yessimes i la Kabylie. Y a personne. Y a personne. La Cacnaq, la winna, la Kabylie, jamais yezmer as-yessimes wabɛaḍ. Jamais. Kra n lḥaǧa n wammus, la Kabylie, si tu lui apportes quelque chose de plus, tewwiḍ-t-id i la Kabylie yecbeḥ. Mais quand il s'agit d'ammus, d kečč kan ara yamsen. La Kabylie, jamais. Jamais. D'ailleurs, walaɣ-ten nekkini, walaɣ kra n werbaɛ, asmi i kkaten ɣef la Kabylie. Ils ont apporté quelque chose, ɛṭi-ten ṣṣaḥa, mais asmi kumaṣin sexṣaren iman-nsen ɣef la Kabylie, d nutni kan i, ils sont lésés, ils sont mal vus, ils sont traités de beaucoup de choses. Mačči d la Kabylie iwumi ssamsen, jamais, ssamsen kan i yiman-nsen. Voilà, donc, awal i Werda, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.